Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok ong kaprek kaprek rachari asong Karbi Anglong arlo vang pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachepatedunji aphan along along jakong nangchepherang asai dengbom apor ahut Langpher constituency along Aam Aadmi Party atum setame jakong nangchepaklang pon tanglo. Kedamtang Jangmi niphai 11 arni Langpher constituency angkang Phonglokpet ahavar along AAP rachari asong atum jakong kachepherang amei padopon. Karbi Anglong arlo kedo-an rachari asong atum setame Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkatebok het ajok kaprek kaprek methang asong atum kachepahai ponji aphan penang an asai kedeng pon dolo. Lasonsi Delhi rongsopi along amahang kethek Aam Aadmi Party asong setame Karbi Anglong along an nanglesi along along kangdang amei padopon bomlo. Lasonsi kedamtang Jangmi niphai 11 arni Phonglokpet along kapadopon AAP kangdang amei along Aam Aadmi Party District amaiphu Mintu Pator lapen ari asangho atum chetongdun rinti. Bangso ahut kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Langpher constituency along penta kilik kachepatedunji aphan pura Aam Aadmi Party a-committee sengponlo. Non kevangji council election 11 nong Langpher ladak pen nelitum Aam Aadmi Party pen nelitum dak election pathudunji. Kopi apotlo pulote lahelo. Kedamtang arni ba kedamtang aningkan an tame prekjam prekjam a-political party dak nangdolo, nangdo pen rat akesung an abangke nong an tame pichun un-e pin. Lasi pini arni dak Langpher, 11 nong Langpher along nelitum Aam Aadmi a-committee kesengpon nangkok abangke kachingthang un-elo. Lasi non kedobom sorkar ke ilitum kadokave theklong pronglo, neli nangtum aphan nangthan nangne. Jangthu ador keso pen chenglok osomar school kedun mo. Angton kasiksak aise. Lasi non kedobom asorkar jongsi ilitum pedobomlang, pithirbomlang pulote non akesung apar non kevangji lang akesung si kethela. Lapusi future keme ponsenji aphan Aam Aadmi Party nelitum 11 nong Langpher along non ati kevangji council election kapathuji si pini pen nelitum dak committee sengpon nang. Labangso a-committee kesengpon along Jiten Rongpi aphan maiphu, Jensing Kramsa aphan dun maiphu, Dhorom Hanse aphan kongchunbang, Kolomsing Teron aphan dihin rimbang lapen anparta kadokave bang 51 atum aphan arpu pekpon. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.